Показывай, Чингис. Не останавливайся. Держи голову. Четыре. Четыре. И проходи. Вот так. Победил Чингис Бальжимаев, Забайкальский край, и занял первое место в весовой категории до 100